Tuzan caan tiang caan ṭha sunglawi bik a kan petu kan Pathian min thang si ko seh. A thi khomi kan taksa nunnak kan pek i a zawfak khomi kan nunnak damnak kan pek i nifate kan herhmi ti rawl ah kan cawmtu chawlawk ah kan khan piaktu ni le fuan puan fare a kan petu kan Pathian a si. Tuzan caan ah cu kan ca kha Bawipa kan kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Rom a kan pariatnak kan hme 28nak kan hmuhmi cu Bawipa nih amah a dawtu hna le Bawipa nih amah a dawtu hna le a tinhpiakmi hna ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi an ca ṭha tein khua a khanpiak hna a ti. Zehan caan ah Abraham nunnak kan rak zoh bantukin Rom caṭialtu nih cun Bawipa nih amah a dawtu hna a ti. Amah nih a dawtmi hna kan ka Bible cacang ka mu. Bible ca ṭha te kan rel si ahcun Bawipa nih amah a dawmi hna le a ti. Pathian a dawmi hna, Pathian ai bochanmi hna, Bawipa ai tlaihchanmi hna, a nawl a zulmi hna, Pathian a ṭihmi hna cu an tonmi thil kip ah hin zeizong vialte an ca ṭha lei khua khan kan ti si ko kan Pathian kan si ko seh. Abraham cu Pathian nih a auh i a kawh bantukin a fialnak ram ah chuak law kal a ti i a kal thluahmah i caan zeimawzat kum zeimawzat a vah a vaih hnu ah Bethlehem le Bethel le Ai khua karlak ah a va phak tikah ṭam a tlung i mangṭam a tlung i harsatnak an ton tikah a vai thawn lengmang i thlanglei ah Izipt ram tiang a va phan. Izipt ram chung an phak tikah a nupi Sarah cu ai dawh tukmi a si tikah Pharaoh a mi hna nih an hmuh i an tlaih i Pharaoh inn ah an kalpi ti kha Baibal ca chung fiang te kan hmuh. An kalpi tikah Pathian nih Pharaoh Izipt ram cu dan a tat hna i zawtnak an cungah a tlung i ṭihnak in an khat i Pharaoh nih Abraham cu a auh i sal a pek i sathil le rothil tampi a pek i kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sarah kha ai dawn tuk i Pharaoh nih a nupi dingah a rak tlaih nain Abraham caah cun ngaihchiat lungpei vansang a rak um nain a ro a rak ngah a si. Bawipa nih van ah khan Izipt nu Hagar sal ka nupi ah a cham chih cu amah te. Sarah kha Pharaoh Izipt mi hna nih ai dawh tuk khan hmuh tikah kan siangpahrang nupi dingah tiah an va lak i dakaw. Cu Pharaoh nih cun Sarah cu nupi ah i man loin Abraham tu kha nupi pakhat a chawk cu. Hagar timi siang Ishmael a nu kha Pharaoh siangpahrang pa nih salnu Sarah sal a pek. Cu lawng si lo, sathil tampi hna le ro zong kha tampi a pek hna ti. A mak tuk. Cuticun kum zeimawzat khua an sa i an tlongleng i an vakvai lengmang i Kanaan ram in an kal cuahmah lio ah khan Abimelek mi hna nih an rak hmuh ve hoi i ai dawh tuk ko Sarah cu. Hihi Abimelek a kan siangpahrang pa ca nupi ah ṭha men lai e an ti. Abimelek mi hna an tlaih hoi le Sarah cu an va kalpi hoi. Asinain Abimelek a rak siangpahrang pa inn a phak le cangka tein Pathian nih a mang ah vision a hmuhter i kha nu kha va a neimi pa, va a neimi nu a si kha. Cucaah a cungah chiatnak na tuah sual ahcun a ti i ṭihnak le phannak in khat i zingka khua dei le cangka tein Abraham cu a va ukter hna i kha Sarah, na kapa hi ngun tangka pher thongkhat ka pek lai. A sullam cu nangmah hi nupi dingah ka mi hna nih an na duh i nupi dingah ka rak in lak nain ti khi si. Ka nupi na si lo zia, na thian zia, na cungah zei sualnak ka tuah lo zia hi Pathian nih hngal sehlaw na kapa hi ngun tangka pher thongkhat ka pek lai i sathil le sal le ro hna kan pek hna lai i ka ram chungah duhdaw in nan tong leng lai ti kan Pathian nih hngal si ko seh. Amak ti kha Zazan ah kan chim cang bantukin Abraham nih Sarah kha ka far a si tiah a ti ruangah harsatnak an tong ti bantukin Abraham zong nih chim ve ko tiah kan chim lengmang mi kan theih lengmang ti lai hi Bible ṭha te kan rel si ahcun Abimelech a ka siangpahrang pa nih ko Sarah nangmah cu mi fel mi thiang mi sual lo na cung kan kan a sual na zei lo ti theihnak ah hin na vapa kan cu kan chim cang bantukin Sarah cu Abraham i a pa ta fa an si nain nu dang fa an si ti kha Bible fiang tein a kan chim. Cucaah ka chim duhmi cu mi nih kan vanchiatnak bik le kan ngaihchiatnak bik le kan harsatnak bik le kan thihnak kan donghnak si ko rua kan rak timi hna hi Bawipa nih a caan rau lo te kan caan ṭha bik lam rak kan khan sungsang ko. Amah belte Bawipa kan dawt a hau. Amah belte Bawipa kan ṭih a hau. Amah belte Bawipa kan tei dor peng a hau. Kan tonmi thil kip ah amen kan ti i Bawipa na tlak ahcun kan ti i Bawipa na duhnak maw si ko seh kan ti ahcun cu kan mitthli tlaknak le kan ngaihchiatnak le kan vansannak vialte hna kha kan ca thluachuahnak ah Bawipa na kan kan zungzal ko ti hi tuchan chan ah pakhat kan chim ta ka duh. Cathiang kan rel ta lai. Korin cakuat pahnihnak a hme hleikhatnak a ngan hleikhatnak a si. Korin cakuat pahnihnak a ngan hleikhatnak kha kan rel lai. Pathian nih an, an, an sian hna lo bantuk in kei zong nih kan siang ve hna lo. Nannih cu Khrih he i um ding in Ka hauh cangmi ngaknu thiang bantuk nan si. Eli cu rul nih a zamnak le lih in a hlen bantuk khan nannih zong nan lungthin kha a thu sual lai, a thu sual lai i thiang tein Khrih nan tlaihchannak kha nan ngol sual lai ti ka phang. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah a pek ko seh. Tuzan caan ah chim ka duhmi cu Khrih nih a hammi mo kan si. Cucaah thiang te le ding tein a nung dingmi a cawlcang dingmi kan si ti hi tuzan caan ah chim ka duh. Nannih cu Khrih nupi ding caah Thiang Thlarau nih mo bantuk mo ding ah ham cangmi nan si caah thiang te ding le fel tein an khawhnak hnga ding caah ka duhmi cu si. Evi kha rul nih a fimnak le a zarhnak chuah in a hlen i a thurhnawmh bantuk hin nannih zong kha nan um ve sual nak hnga lo ding caah ka duh bikmi cu si ko tiah Paul nih Korin khuami hna zumtu mi hna sinah ca a kuatmi kha a si. Tuzan caan ah Isak a nupi ṭhitnak le Khrih nih a kan dawtnak hi Baibal cahlun nih Baibal cathar i a tuanbia a langhter lengmangmi a si. Isak nupi a ṭhitnak hi Khrih nih a rak kan ham lainak langhternak caah chimchiahnak a si ti kha tuzan caan ah kan chim ṭhan ka duh. Cucaah Isak nih nupi a ṭhitnak kong hi tlawmpal te tuzan caan ah zoh ka duhmi cu si. Zanzan ah kan chim bantuk khan Pathian nih Abraham cu a auh i Abraham, Abraham a ti. Na fapa a ti. Na fapa, fapa fangkhat te lawng na neihmi kha i kalpi law kan hmuhsak laimi hmun ah khin khangh thawinak ah na va khangh lai tiah a ti. Fapa pakhat te lawng na neihmi a ti. Hi lio ah hin Ishmael cu a rak chuak cang. Atu nai kan chimmi Hagar nih a hrin Ishmael cu a chuak cang nain zeiruangah Pathian nih na fapa, fapa pakhat te lawng na neihmi hi a ti. Biakam fa a si i Pathian nih a cohlanmi fa cu Isak lawnglawng a si. Ishmael cu minung khuakhannak in Pathian biakamnak si loin anmah khuakhannak in a rak hrinmi a si. Sarah nih thawhmi cu ka bawipa na tar cang i kei zong ka tar cang i ka cing ve cang i Pathian nih bia kan kammi hi na tefa hna cu van arfi zet leidip zet in ka khahter hna lai timi hi kanmah cu ma si lo in Pathian ka kam a ti khawh nak ding ca ka sal mi pi lo Pathian ka kam a ti ko lai dah maw tiah Sarah nih a salnu Hagar kha Abraham pi dingah a fial. Abraham nih cu minung le kan khual ruat tikah ka nupi hi a cing cang. A ngaknu lio nupi a cingmi si, a pahnihnak ah thi a dong cang, a pathumnak ah tel cang, cin thum bak a cing cang mi si. Cucaah cun ka nupi nih khua khan i a hman lai. A sal hi nu no a si ca nungak a si ca kei pi ah cun fa kan nei lai tiah ti minung lei kam in an cawlcangh tikah Ishmael kha an thlir tikah Pathian nih biakamnak a pekmi hna si lo i nangmah chung na tim cu Pathian nih thluachuahnak a rak pekmi hna cu Rachel le Sarah le Abraham an si. Cu tikah anmah nih an hrinmi fa fakhat te na neihmi kha raithawinak a ka pe tiah Pathian nih a hal tikah Abraham nih cun Isak cu raithawinak dingah a thaizing ah la kha a timh i an kal. hna i nithum an kal hnu ah khan khua a cuan i Pathian a timhpiakmi hmunhma cu a hmuh ve ti. Cuka cun a sal le kha a chimhter hna i kha nannih cu hika hmun in rak um law ngakchia pa he hin Pathian cu vung biak awkah khi hmun ah kan va kal lai i cun Pathian cu kan va biak hnuah kan rak kir ṭhan te ko lai a ti. Abraham thinlung ah cun ka fapa i raithawinak a khanghthawinak ka pek lai i a thi lai Pathian nih a ka hal ta khanghthawinak ka pek ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian cun a nunter khawh ti kha a thinlung in a zumh peng caah ngakchia pa he cun kan rak kir ṭhan lai tiah zumhnak in bia a chim. Thing khanghthawinak ding caah a hrammi cu a fapa kha a punter i amah nih mei le nam kha ai put a ti. An kal i Abraham Isaac nih amah khamhnak ding thing kha ai put i ka pa ziah thing um ko mei um ko nain khanghthawinak ding caah tuu dang ah um lo ee a ti tikah a pa nih thinlung kek in Bawipa nih a khan te ko lai a ti. Ka fa Bawipa nih khan te ko lai ti. Abraham nih cun nangmah i khanghthawinak pek ding na si ti kha a chim lo. Isak nih mai thing amah khamhnak ding ai putmi cu Khrih Jesuh nih nangmah le keimah a kan tlanhnak ding caah vailamtah a thihnak ding a kan tuarnak a kan putnak kha hika zawn ah langhtermi cu a si. Kan kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah nangmah le keimah kan luatnak cu Khrih Jesuh kha a si. Isak raithawinak ding caah Pathian thinlung ah Pathian mithmuh ahcun Isak ah Abraham nih a pek ko nain Abraham thinlung ahcun tuufate a si. Sihmanhsehlaw Abraham nih a zumhnak le a tuahsernak vialte cu Bawipa nih a cohlan i na fapa neihchun te hmanh zuar lo na ka pek sin ti cu ka hngalh i nangmah nih Pathian duhnak tuah cu na va duh rih na ti ka hngalh ko ee Abraham tiah ti thluachuahnak a pek ti kan Pathian nih a ko si. Nang teh na neihchun na chawva, na suingun, na taksa nunnak, na diriamnak, na dam chung caan tawite hi Bawipa ca pe ve ding in zeitluk in dah Bawipa duhnak tuah hi a duh ve mi na si ti hi hika zawn te kan von ṭhan ka duh. Kan taksa diriamnak ding caah le kan hnipuan fanaih ding caah le kan damnak, kan ṭhawnnak, kan i nuamhnak ding caah cun zeizong kan chiat khawh men ko. Sinain Bawipa caah cun a thinphangmi Bawipa duhnak tuah a ngam lomi tampi kan um men lai. Pathian nih Isak Abraham cu thawh i zeitluk dah Pathian duhnak tuah kha na na duh ti kha nan kan hmuh ko ee. Cucaah vancung arfi hna bantuk khin tefa cu tampi kan pek lai ti i Isak le a pa Abraham cu raithawinak tlang in lunglawmhnak a sak he thangṭhatnak he thawngpang a theih tikah a ti. Thawngpang a theih tikah a salpa lakah a rinsan bikmi a sal Eliezer an timi kha a auh i kha ka salpa rak ra law ka phei tangah hin na kut kha nawk law anu Pathian hmaiah biakamnak ser tuah law ti kan duh ee a ti. Cu biakamnak kan ser dingmi cu hi ka fapa Isak caah hin hi Kanaan miphun Kanaan minu siasal a biami Kanaan minu Pathian a thei lomi hna hi cu na ṭhi hna hnga lo. Na va kal lai i ka unau ram ka chuahkehnak ram ah khan nupi na va ṭhitpiak lai tiah ka duh. Tiah a ti. A salpa nih cun ai thawh i ka bawipa, khi na chuahkehnak cun va kal ning law khi hmun ah a ummi nungak nih na sinah rak rat i rak duh hna hlah seh teh na fapa cu na chuahkehnak ram ah cun maw kan kalpi lai, cuka cu maw kan chiah lai tiah a ti. Abraham nih a lehmi cu si lo. Na va kal lai i hika hmun ah nupi na va ṭhit lai i a nu Pathian ka Bawipa nih na hlawh an tlinter ko lai. Cucaah ka fapa bel cu khi hmun ah cun na va chia in na va kalpi hnga lo, tiah a ti. Ka phei tangah na kut chia law biakamnak ser tuah ti cu Judah mi hna nih biakamnak ah a sang bikmi chiatsernak an hngalhmi a si. Abraham nih a chim duhmi cu Judah mi nih chiatserh bak an tuahmi si. Ka phei tangah ti cu ka dil duh hi ti ka si ko. A chia kha i tlaih lo. Na thi na thi ka nun na nun ti bakin Abraham chia ṭha kha i tlaih i a serpa nih biakamnak tuahmi a si. Ka phei tangah na kun chia ti. Cucaah biakamnak a tuah sia cun a tlam a ti lo cu a salpa a thi ding ka si. Ṭih a nung tukmi kan Lai holh man a chia ṭha cu ṭih nung tuk a si ko te. Hi Bible nih ka phei tangah na kun chia lo ti cu. Israel mi hna nih an biakamnak an chiatsernak sang bik a si. Pathian min in a salpa Elijah nih Abraham a ti bantukin biakamnak cu a tuah i nupi ṭhit dingah cun ai thawh a ti. A thaizing ah laa pahra Kalauk pahra a hui i a salle hna Mesopotamia ram lei ah Abraham le Haran le Lot an rak chuahkehnak khua a rak simi Haran khua lei ah Ur khua lei ah cun nupi ṭhit dingah cun ai thawh i a kal cuahmah i lampi ah Pathian sinah thla a cammi cu Bawipa, khi khuaram ah na salpa ca thlacam nupi ṭhit dingah atu hi ka kal tikah hi khua ka phak tikah minu pakhat khat kha ti thennak ah kan tikah na ti thawl kha ka pe lo ti ka dinter tuah tiah ka ti lai i ding hen ding hen tiah a ka ti i na sathil zong na ding na seh a timi paoh paoh cu ka bawipa fapa ca hin nupi ding ah nangmah nih na ka pekmi siseh tiah Pathian sinah khan biakamnak chiatserhnak thlacamnak kha a nei a ti. Cun Elijah cu a sal pawl he an kal i khua phak lai ah zanlei sang ah khan nu pawl ti thet caan a rak phak tikah khan a ti. A sathil cu a bawhter hna i Elijah cu cuka ah cun Pathian sinah thla a cam i a ti. Pathian sinah thla a cam i atu ka chimmi bantuk khan Bawipa na fapa caah hin nupi ṭhi dingah kai thawh i hi hmun ka phak cang caah ti then ah rak rami ngaknu kha ti nga nih a ka petu le ka lo ti a petu kha nupi ca dingah ka bawipa nupi ca dingah siseh tiah thla a cam cuahmah lio ah khan ti a a ngen hlei nga kam le cun a thlacam cu a dih hlan ah Rebekah cu ti then ding na rak ti kan Pathian mi kan si ko seh. Nungak na tlangval na thla thum chung nungak kan tlangmi zong hi Bawipa nih a kan pek cu santlai lo ko. Zeitluk in na zulh khanmi pa bang khi an beltu, an vualtu le an eivualtu lawng kan si ko lai. Nu le pa cai thlacam a rak ṭhen ning hi a thlacam man a dongh lan ah khan Rebekah cu ti then a rak lai i a ti thawl ti cu a liang le khin kan Pathian nih Elijah salpa nih Pathian sinah nupi ca kan cu. Pathian ai bochanmi, Pathian a dawmi hna, Pathian a tlaihchanmi hna ca cu zeizong vialte a ṭha deuh kho kha kan Pathian sinah thla a cam i a thlacamnak cu a ti hlan ahcun Rebekah cu a rak ra i a ti. Cu Rebekah cu zeidah a si? Abraham i a upa Nahor a i a fapa Pethuel i a fapa a fanu Rebekah a si. Kha. Cu nu cu tikhan a rak rat tikah Elijah nih cun ngaknu na ti kha zaangfah ten pei ka din tuah law tiah a ti i aw si maw tiah ka khulawng cu a bak si maw ding hen tiah ti ti cu a pek e a ti. Ti a pek lawng man si loin e kha na si na zong ti ding na si law ka van thet piak na lai a ti i a kal au pahra cu diriam cikcek in ti kha a dinnak ti kha Pathian si. Zohhmanh, Rebekah nih Elijah kha ti a dinter lawng si loin kal au pahra kha ti kha voi cikcek in a dinter hna ti. Tuan nung an ṭial ahcun kalauk pakhat nih hin ti voi nih a dinnak nih cun kalan 30 ai zang. These ram ah khual a tlawngmi kalauk nih hin kalan 30 ti a din khawh cu. Voi te in din ding ah kalan 30. Kalauk pa zeizat? Pahra. Kalauk pakhat nih kalan 30 an din i kalauk pahra nih cun zeidah an din lai? Kalan zeizat? Kha cawnpiaknak hun si ka let tu. Kalau pakhat nih kalan 30 an din le kalau pahra nih kalan zeizat an din lai? 300. Kalan 300 cu dore ka nih khim te chim cik cek an ti a din na ti cu. Nungak pawl khiam tawn man huap lo mi nungak cu fa zong an tong lai lo thin na si lo. Si lo maw? Mah thil man a suk zuam lo mi. Mi dang ta chim dah. Nu le pa angki man a daih piak huap lo mi. Rebekah cu ni mi zei a si zong an hngal lo. A hong ka hal ding si zong hngal lo. Nan nih cu nan uar nawn mi tlangval he nan len ahcun an inn ah nan va kal an nu le an pa nih hong uar na si ti phun khin khai khe kan kawl piak hna lai ti lo la. Inn ah zei an tu huam tung lo cu lo maw? Nan tlangval le nan tlangval a si lo si ahcun an lungtong ngai ding phun bak an tel. Rebekah nih cu zei bantuk minung si ti zong hngal lo. Keimah nupi ding ah rak hal ding si zong hngal lo nain eh ka pu nangmah lawng si dah seh. Na sathil hna zong hi lamhla pin a ra mi si vuai te ding ah si ti le Bible ca rel na ṭhat ding cu khim cikcek le riam cikcek an ti hal khan riam cikcek in a then piak lai a ding na. Kalauk pakhat nih kalan 30 man din cu. Kalauk pahra nih khin tik kalan 300 ko. Tikhur in a tlan piak lengmang hna i si lo maw? Khim citcet an din i cu le cangka te cun Elijah cu zeitindah um? Ai lawm tuk i a khupi ai bi Bawipa a biak te kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh. Bawipa nih hi nu hi ka salpa nupi dingah a ka pekmi si ti kha a theih tikah a khup ai bi Pathian kha a biak. Nang hei si lo zeitindah nei tu ruang ha ka thlacamnak Bawipa na ka leh ma cang i na hei ti deuh cun a za na ti men lai. Mah ngaknu kha bia va ruah ding le a konglam va hal ding le a sining va hal ding le na laksawng put ding kha na putmi pek ding kha nai ngai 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 lai tiah ka ruah. Eliezer cu Pathian a philh lo. Hi vialte Bawipa nih a ka tuahpiaktu si ti a hngalh tikah a tonmi a thluachuahnak le a hmuhmi ai lawmhnak nak vialte a neitu Pathian a si ti a hngalh i rel tikah a chawn ti lo. Pathian a neitu khup ai mi Pathian a biak. Biaknak kong cu zahzah kan chim cang caah ka chim ti lai lo. Nihin ni tiang hika hmun tiang lam a ka hruaitu ka Pathian a ti i hlawhtlinnak a ka petu ka Pathian ti a bia a ti. Ka thlacamnak a ka let i a salpa caah hlawhtlinnak a ka petu ka Pathian a ti a thangṭhat ṭhan i hallelujah kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. A bia lo si lo a thangṭhat ṭhan a ti. Thangṭhat timi na fiang ko lo maw? Tiazah kan chim cang nak kha. Kannih kan Pathian cu zungzal mi hell ram ah a tla dingmi kan co hnga simi chungah kan zaangfah i cotlak zong kan si lomi hmuhtlak zong si lomi zungzal nunnak vanram hi a fel in a kan coter ka ti kha. Kanmah duh paoh kan ṭhanglen lio ah, kanmah duh paoh kan vahvai lio ah, kanmah duh paoh khua kan sak lio ah van sunparnak kaltak in Bethlehem cawi in a rak kan kawl i vawlei ah kum thum chung a kan kawl i Calvary vailamtah thihnak bia a kan tuar peng cang. Cucaah cun thangṭhat awk a tlakmi thihnak le nunnak ah, zawtfahnak le damnak ah, ngaihchiatnak le lunglawmhnak ah kan hruaitu kan Pathian i thangṭhat awk a ṭha lo ko. Hlawhtlinnak Cucaah cun pei Pathian cu thlarau le taktak a si caah a biatu hna nih thlarau le taktak an bia hna seh ti cu. Nangmah nih cun zeihmanh na lulu taw zong i ko khenri puak zong hallelujah voi sawm ko man au law nangmah na ti riam kha na thinlung ka Bawipa nih a duh cu si. Lenglei na tuahsernak kha Bawipa nih thangṭhat kan ti cu na fiang ko lo maw? Zohhmanh, vawlei ah thil ṭha nan tuahmi kha nan nuncan nan ziaza kha mi nih an hmuh tikah vancung i ummi nan a nung Pathian kha mi nih an thangṭhat lai ti. Hallelujah! Kan cawlcangh ning, kan ziaza, kan machim, kan holh rel, kan sining kan tuah a nungmi Pathian fa kan si kha mi nih an hngalh lai Bawipa an far a si ti lo i ka Bawipa nupi ti kan ka pek cang mi se cang caah kan kal ko lai a ti tikah amah le bia ka ka hal ve tuan ti na kal lai maw na zul lai maw ti tikah ka kal lai ka zul lai ti a ti ti hallelujah a mu bal lo mi a thei bal lo mi salomo a thinlung zaw ruah bal lo mi khuatlang lam ti rak um mi khaka zong kha mi tampi na ban la pasal in Rebecca zong Isak ca kuat te ko ne ti A mak ngaingai. A mak ngaingai. Rebecca zong kha pasal rak kal ve ko. Rebecca nih cun zan zan a chimmi si ko. Zumhnak kan timi cu kanmah le kanmah khan rak si lo. Kan zumhmi pa Jesuh Khrih a lianngan ning a ṭhawn ning le kan caah tuahsermi vialte kan ko. A man tuk a rawk kho lomi, a thi kho lomi, zungzal hmunmi si ti kan hngalh le ko. Cucu ruahchannak ah kan tlanmi si ko si cu. Zaangfak bikmi minung cu vawlei cung ruahchannak a nei lomi kan tinak kha ṭih a nung bikmi cu Jesuh a nei lomi ṭih a nung bikmi an si. A poi bikmi cu Solomon keimah hi zeidah ka si ti ai hngal lomi kha an si kan tinak kha. A bawipa konglam cu a vapa nih konglam cu Elijah nih a chim dih tikah Rebekah nih cun a nu le pa sin um a duh ti lo i hamcia mi mo a si cang caah a mopa tonmi kha ai ve tuk i kan riak lai lo kan cam ti lai lo kan kal ko lai ti. Kannih cu Khrih nih thisen tlanh cangmi Khrih mo a hammi kan si nain cu vawlei nuamhnak kan tlaihchan tuk rih cu. Khuang in phiat ding zong kan tlaih kan ṭih tuk rih cu. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih lei ah kar kan hlan cuahmah lio ah hin a rumnak a ṭhatnak hi kan tep thlu kho lo i kan taksa dirnak te cu kan tuah ta kan duh tuk rih cu. Rebekah nih cun si lo. Isak sinah phak zokzok i a rumnak le a lianhngannak i hrawm zokzok i a va si dingmi ton zokzok kha ai ngaih tuk i ca a hung ti lo cu. Kannih cu taksa thi. Cir chim hlah. Silo zarhpini pumh man hi angki ṭha le bawmi ṭha ni ṭha kan nei lo le bak man fangkhat thawhlawm fangkhat kir lei fangkhat fang thum lawng kan nei cun i pum lo ko si kan ti ko hi aw. Jesuh a rung ko kan mi ṭha kan sui khawh lo cu Jesuh a ṭhat ko kan pe khawh lo cu kan zat pai i kan zat i kan thingkung i lawng kan mitthlam a chuan cu. Rebecca nih cun a nu le pa inn chung khan le an neihchiat vialte kha ka ta si ti lo tiang hna nih hi cu ka chuah tak ding si tiang hna nih kanmah le rak rami khi ka zeidah si hnga tiah ti i nangmah an dongtu nangmah an ṭhitu na vapa nih Isak ka bawipa cu si tiah ti i Rebecca nih cun lunglawm tein a hmai kha ai khuh i a bawipa a vapa Isak ton dingah cun ngaih ngai le ready ngai in an karlak ah na nawhnak na theihnak i phurhnak zeihmanh um lo tein lunglawm tein Isak cu a ton ti. Isak nih cun a puan thlam chungah a luhpi i cuticun nu le va an cang ti kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. U le nau hna, Jesuh kan tonnak dingah hin aw kannih cu hau ciami mo kan si i Jesuh he ton dingah hin Jesuh a lungtling timi kan tam tuk hi aw. Jesuh a lungtling timi kan tam tuk hi. Vawlei holh in kan chim si ahcun nungak pakhat kan ṭhit ding ah tlangval pakhat nih a ham ciami kha cu nungak nu nih keimah cu an nih ham ciami kan si ko le amah he a um dingmi kan si ko caah zeihmanh poi ti lo tiah tlangval dang he khua va sa seh law tlangval dang he va tlong leng lamang seh law a hamtu pa tlangval thinlung zeitindah um hnga? Tlangval pawl na duh tukmi nungak, na uar tukmi nungak khi nan na co rih hlan hmanh ah tlangval dang he khua an sak i tlangval dang he an tlon len hmanh ah khin zeitindah lung na celh lo kha si lo maw? Khrih nih a mo ding ah hammi kan si. Vawlei pumsa duhnak in Khrih duhning zul si loin kan taksa duhning kan cawlcangh tuk ahcun kan tlonlen tuk ahcun Jesuh a lung a hring sual lai. Jesuh hmai phun ding kan nei sual lai ti phan ding ngai ko. Nang zong kha ṭhatlonak nu tlangval dang sinah na pho pian kan ti lai maw? Tlangval dang sinah na tlonlen tuk ahcun na tlangval pa hmai na kham tuan lai lo kha. Kannih zong tlangval pawl zong nungak dang kan na ṭuai tuk i nungak dang he kan vah vai tuk ahcun kan nungak mithmai hmu lai kan ṭih ti cio kha aw. Cu nun cu nihin ni ah hin Khrih ca zumhtak in kan nun ding hi ka duh bikmi cu si. Lunglawm tein an karlak ah lungthinnak um lo tein an karlak ah ṭihphan a phurnak um lo tein Isak le Rebekah cu nu le va an cang. A salpa Eliezer nih Isak a sining vialte cu Rebekah sinah a va chimh i a hmu bal lo nain a va dingah a pom. Nihin Jesuh Khrih cu kan mit cun kan hmu lo. Asinain Thomas na cu ka kut na tawk bu lawng ah na ka zumh i keimah hmu lo ah ka zumtu nih ah cun thluachuah a um te. Hallelujah. Nihin ni ah Rebekah nih Isak a hmu lo nain a salpa nih a konglam vialte chimmi kha a nunnak ai lungpi ko ko. Nihin ni ah Jesuh Khrih cu kan hmu lo nain Cathiang nih a kan cawnpiak i nifatin te kan nun ah cu a salpa in a bantukin Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi a lamhruainak hi zul ko hna usih. I tlaih ko hna usih. A kan tlaupi bal lai lo. A kan pilpi bal lai lo. Zungzal nunnak lam ah kan hruai ko lai. Zan caan ah zumhtlak mo a felmi mo zungzal nunnak a co dingmi Khrih i a hammi mo kan si cang caah minchiatnak um lo tein tlukrilnak um lo tein Jesuh a tong khotu kan si khawh nakhnga a can Pathian kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai, vancung rambar kan si timi hla kan sa hna lai. Kan dihlak Pathian sinah lawmhnak bia kan chim tuah hna lai. Pathian sinah thla kan cam hna lai i a donghnak keimah nih amen ti keimah sinah amen kan kawm te hna lai.